Hallelujah. Ei Lalpa Isu Krista hming chu inpakin um raw se. Vawisun hin hi lai hmuna Pathien thu ngaithla dinga hunghai po po in rengin a tharin chibai ka buk cheu a nih. Vawisuna ei thupui ding chu ṭawngṭaina ti ning a ta, ei nghatna ding Bible chang lo hei ngaithla ngei ei tih. Luka bung 11, chang 9 inthokin chang 13 chen lo hei ngaithla ngei ei tih. Luka bung 11 chang 9. Chuongchun ka ti cheu hi, hni ro, chuongchun pêng an ti cheu. Zawng ro, chuongchun hmung in tih. Kik ro, chuongchun hawng pêk an ti cheu. Tukhawm a hni taphawt chun a hmu hlak, tukhawm a zawng chun a hmu hlak, tukhawm a kik chu an hawng pêk ding a nih. Nangni laia papui pakhat hi a naupan beiphêk hni sienla, tuin am lung pêng a ta? An leh nga hni sienla, tuin am nga aia rul pêng a ta? An leh artui hni sienla, ainuvet a pêk ding am a nih? Chuongchun nangni mi suol hmanin in nauhai thil ṭha pêkna chang in hriet chun, in Pa vana mi chun a hnituhai chu Thlarau Inthieng a va pêk awm ngei de, a ta. Lalpan a tharin mal mei sawm thar pêk raw se. Ei ram Kristien ei nina kum sawt tak lo ni ta sienla khawm, vawisuna ei ram Kristien chu harsatna a tuokna lien tak el pakhat chu ṭawngṭaina thu hi a nih. Chuleiin chun vawisun hin ṭawngṭaina thu hi vawi tam tak hril ni ta hlak sienla khawm, ei Bible-a inthoka ṭawngṭaina ei hmu dan vawisun hang tarlang ei nuom a. Ṭawngṭaina ti chu ei hmang dan tlangpui hang tarlang hmasa ngei ta. Ṭawngṭaina chu Pathien kuoma ei dit dit hnina a nih tiin ei ngai a. Johan bung 15 chang 17 chun, in dit dit hni ro, pêkin um in tih, ti ziek chu chang thlangin dit zawng Pathien kuoma hninain ei hmang a. Chu chu mi tam takin ṭawngṭai dan, ṭawngṭaina ei ti ei hrilfie dan a nih. A pahnina chun Pathien kuoma lawmthu hrilna a nih. Kolosa bung 4 chang 2-a chun, iengkima lawmthu hril peiin ṭawngṭai fan fan unla a ti leiin, chu ziek chu chang thlangin Pathien kuoma lawmthu hrilna chu ṭawngṭaina niin ei ram kohran chun a hriet a. Chuleiin chun ṭawngṭaina ei ti hi a ram buoi ve ve pahni a um a. Ei ram kohranin missionary ei dawng hmasakhaiin mit insiem an mi inchuktir leiin, mipui tam takhai chun group pakhat an um a, chuonghai chun ei hmu theina, mihriemin a hmu theina mit insiem hi ṭawngṭai dan ding a nih tia hril ei um a. Chu lai zing chun group khat dang an um nawk a, mit insiem kher a ngai naw a, insiem lo khawm hi ṭawngṭaina a nih ti pawl ei um bawk a. Chuleiin chun chuonghai pahni chu ka hang thlir a, ei Pathien thu inthoka ka hang en chun ṭawngṭaina bawia intang ve ve an niin ka hriet a. Vawisun hin ṭawngṭaina bawia intang ve ve hai pahnihai nun chu chingfela um theina dingin Pathienin ei Bible-a ṭawngṭai dan a mi inchuktir tia ei lo hriet larhai le, vawisun nia ram Kristiennain ṭawngṭai dan nia a thawhai ram chu ṭawngṭaina a lo tling zo tak naw thu ei chieng theina dingin ngun taka ngaithla dingin ei hang infiel a. Chuongchun ṭawngṭaina ti chu iem a na umzie ei ti chun Pathien le inpawlna a nih. Pathien le inpawlna a nih ti zing siin Pathien ei pawl ding, Pathien ruok chu a pawltu nia inhretuhai nuna chun a pawl dan dinga ei remruot dan dam an ang naw a. Pawl dan ding nia ei hriet dan le ei ngai dan an ang naw le vawisun ni hin mi tam tak nuna ṭawngṭaina ti hi a fie thei naw pha niin ka hriet hlak a. Ei Bible chang innghatna khan, hni ro, pêkin um in tih, ti a nih a. Hni ro, pêkin um in tih a ti leiin hni tlut tlut el ding tina a kawk chuong naw a. Chuongchun Mathai bung 6 chang 8 ei en chun, Mathai bung 6 chang 8-a chun, in hni hma khawmin Pain a hriet ta a nih ti a mi hril a. Ei hni hma khawma a hriet ta hni ro ti bawk si Bible chang hi a danglam em em el a. Chuong zing lai chun Exodus bung 32 chang 9 inthoka chang 14 en nawk chun, mi tam takin an ṭhangsan, Mosie khawm Pathien a biek a, a biek pawp ta lak law an nawm. Chuleiin chun Mosie hai khawm an ṭawngṭai a, an ṭawngṭaina an hlawtling tiin, vawisun ni chen hin mitin siem Pathien tuhai ta dingin, mitin siema Mosie hai ṭawngṭaina le mi hmasahai ṭawngṭaina chu zui nia inhriin, Pathien kuoma thil hninain ei hmang hlak a. Mosie ṭawngṭaina ei hang en chun, Mosie chu dan 10 la dinga Sinai tlanga ni 40 le zan 40 hang um lai khan, khing tieng panga chun Israel nauhai chu an lo buoisie ta a. Chuong anga an lo buoisiet lai chun Aron kuoma, kan hmaa mi ṭhuoi pektu ding Pathien mi siem pek rawh an ti a. Aigupta rama inthoka Lalpain malsawmna ei pekhai ram chu, an kutsebi, rangkachak kutsebi dam, hnara be chi dam, annawleh banbun dam chuonghai chu an hung lak khawm a, rangkachak bawngte lemin an lo sung a. Chutaka chun Mosie kuoma Pathienin, en rawh, khu i mipuihai khu zuk en ta. Aigupta pathien an siem a, an biek nawk ta khu hnam kawmaw le hnam lulul an nih. Chuleiin chun anni khu that fai vawng ka ta, nangma inthokin chi ropui tak zie nawk ka ta, nangma inthok hin chi ropui tak siem nawk ka tih, a hang ti a. Mosie ngirhmun ka hang ngir sin chun ropui ka ti em em el a. Mosie ngirhmun kha i ngirhmun le ka ngirhmun ni sien la chu, ani Lalpa, Aigupta rama inthokin ka hung ṭhuoi suok a. Aigupta rama inthoka ka hung ṭhuoi suokhai hnam kawmaw le hnam lulul an na. Chuleiin chun an kawi em em el a, ka enkawl pei ta naw a. Chuonga i ti a ni chun ani sukbohmang vawng la, keima inthok hin chi thar ziet rawh, ti pal hi a awl awm khawp el a nih. Mosie ṭawngṭaina ruok chu ei hang en chun, ni lo ve Lalpa, nangin hienghai hi hi lai hmunin i sukhlum vawng el chun, Pathienin Aigupta rama inthokin a hung ṭhuoi suok a, ram tiem Kanan ram chu ṭhuoi tlung thei ta si naw a. Chuleiin chun a lunginsenin thlalera hin a sukhlum vawng el a nih tiin an ti che a. I hming a se ding a nih ti a nih. Chuleiin chun Mosie ṭawngṭaina ruok chu ei hang en chun, Pathien hming siet inlauna a na. Vawisun nia einin ei hni ruok chu Mosie hin ama ta dingin a hni naw a. Vawisuna Kristien sakhuo tam tak le Kristien mipui tam takhaiin hni ro ti ei hmangna chu mani ṭang hmasielna hninain, hriselna hninain, annawleh ei insung ta dinga ṭha, ei nauhai lekha thiem theina ding, ei nuhmeihai le ei inrem theina ding, annawleh mani insung ngei khawm chu hung inṭhang theina ding, mani ṭang hmasielna hninain ei hmang a. In hni a, in hni indik naw leiin in hmu naw nih a ti ta reng a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin Mosie haiin an hni a, an lo hni hlawtling a, an lo hmu a, an vang nei em em lai khan, vawisunin hni ro pekin um in tih ti hi ei ram sakhuona chun a lo hmang suol ta a. Mani ṭang hmasielna ding hninain ei lo hmang ta a nih. Chuongchun, khing tieng pang ei hang en nawk chun, ei Bible chang bawk kha ei hang tiem thla met chun, hni ro pekin um in tih tina khela chun zawng ro hmung in tih hang ti nawk a. Vawisun ni hin Marka bung 11, chang 34 lai kha ei en chun, in hni chu chu hmu ta sa in ngai unla, chuongchun hmung in tih, ti ziek a nih. Chuleiin chun zawng ro a ti zing lai khan, hmu ta sa in ngai ro ti rama lo um mek bawk si a. Chuleiin chun ei zawngna rama hin Pathien hi ei hmu am aw a? Vawisun hin mi tam takin Pathien chu zawnga hmutu nia an inhriet laiin, ka nuna Lalpain a mi pek dan ruok chun hieng hin a nih. Mihriemin thei tawpin a zawng a, a hmu thei ta naw a. Lalpa a hmu thei hlawl naw phat chun, a tawp khawka ama hi Lalpain a zawng hmu a nih ti ama an hriet suok a. Chuongchun Lalpan a zawng hmuna nun tieng a chawl phat chun, Lalpa a zawng tumna ram a tawp a. Kei mei siema crusade ei nei a, kei khawm chuong ang siem mi le crusade hai dam nei hlak mi ka ni leiin ka nun hin crusade hai le camp hai chu a ṭha naw a va ti a va hnawl ni lem lovin, camp le crusade hai chun Pathien zawng nia ei inhriet a, Lalpa ei va zawng a, hmu nia inhretuhai nun ka hang enin, Pathien va zawng a va hmutuhai nun chu a nghet naw em em el a. Chuleiin chun a nih, vawisunin unauin ngaituo chieng la, Nangma nun ngei khang in en fel rawh le. Nangma khan Pathien i zawnga i hmu a ni mani, annaw an le Lalpain nang ngei kha Bethlehem le Kalvari inkara a zawng hmu ta che ti, a zawng hmu che a ni ti hi nang le nang inhriet dawk ni chu i ta dingin i piengtharna ni a ni el naw maw? Vawisun ni hin Pathien zawnga hmutu ni nek chun Lalpain a mi zawng hmuna nun hre chiengtuhai nun hi a lo nghet em em el a. Zawng ei ngai ta chun inhmang ei ni ti a chieng a. Inhmang ei ni ti a chieng theina chu inhmang ei hmu a. Chu inhmang ei hmuhai nun chu hieng ang hin hang tarlang inla. Luka bung 15 chang 4 inthoka chang 6 ei en chun beram inhmang thu ei hmu a. Chang 8 le chang 10-a chun duli inhmang thu ei hmu bawk a. Chang 21 inthoka 24 ei en chun naupa tlan hmang thu ei hmu bawk a nih. Ei Bible-a hin inhmang ei hmu chu pathum a na. A hmasa taka chun beram inhmang ei hmu a. Mi pakhatin beram 100 nei ang sien la. Mi pakhatin beram 100 nei a, a 100-hai laia pakhat chu an hmang ta chuong chun, beram neitu a pu chun a beram 99-hai chu maksanin an hmang chu zawngin ram hla taka chun a fe ta a. Tlangram hla taka khang anga an hmang zawng dinga fe lai chun, chu beram inhmang chu nasa deuin a um hmuna chun inhmang a ni ti an hriet a, an be a, a khek rak rak a. Hieng lai hi mi tam takin hieng hin an hril hlak a. Beram inhmang ang hin ei umna hmuna inbe ngei ta, ei umna hmuna Lalpa ko khek ei ta, ei ṭhung hmuna inthok hin Lalpa chu zawng ei ta, Pathien ei ko khek ding a nih. Beram inhmang khawmin inhmang a ni ti an hriet a, a khek a, an ti hlak. An dik a nih. Amiruokchu zawng hmua umna nun kha hang en chieng la. Beram chu ieng angin inhmang a ni ti inhrein, khek ieng ang sien la khawm, a khekna zawna chun a neituin a hmu a ni naw a. A neituin a zawng hmuna hmun chu hlohling nei le tlangram hla taka rinum khawm pawisa lova beram inhmang zawngtu chun a beram chu a va hmu ta a, chuong chun a beram a lawmna ni lem loin a pu lawmna ni ti an langna chu, ka beram inhmang ka hmu nawk ta, mi lawmpui ro a ti a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin beram inhmang nia inhria a, mani um hmuna Lalpa ko khek a, ṭawngṭai a, khek khektuhai nun khawm kan thlir a. Vawisun ni hin i khek lei khan Lalpan a zawng hmu che a ni naw a. Ieng angin khek la khawm inhmangna la bo chuong naw a. Inhmang i ni ti inhrietna nangma ta dinga a hlut le inruolin, mi zawng hmutu Lalpain Bethlehem le Kalvari-a mi zawng hmuna chu ei ta dingin a hlu a nih ti hi Lalpan tharin mal mi sawm thar pek raw se. Vawisun ni hin beram inhmang anga khektuhai nun lo chawl sien la. Khekna rama inthoka Lalpa mi zawng hmuna ni lovin, khektu ding nang le kei khawm ei la um naw lai le, nuhai sunga ei la insing naw lai khawma Bethlehem le Kalvari-a mi zawngtu, hmangaia mi zawngtu chun a mi zawng hmu tak si leiin, mi zawng hmutu Lalpa lawmna le a zawng hmuhai nang le kei ta dinga Lalpa lawmna chu leilunga ei lawmna an chang ve el thu a nih. Khai le, pahnina chun duli inhmang ei hmu nawk a. Duli inhmang ei hang en chun, duli chu a neituin a sukhmang a. Chuong chun khawnvar sitin hmunphiin a phit a. Zana khawm chun khawnvar a sit a, hmunphi chun a phit a. Inkilhai chu hawl khawm vel a, tawpa chun a duli inhmang chu a hmu nawk ta a. A neituin a nuomna tieng tieng pai ta nghat a. Kha duli khan a pi kuoma amani, a pu kuoma amani chun, i chang tieng man sa mi pai rawi, voi tieng mi pai a, kan hmang a ni kha a ti thei naw a. A ti chuong bawk naw a. A duli inlawmna chang a hriet naw a. A sukhmangtu duli neitu chu a duli a hmu nawk chun a lawm a, a hlim a. Ka duli inhmang kha ka hmu nawk ta, mi lawmpui ro tiin a neitu chu hlimna a lut a. Chuleiin chun vawisun hin a neitu ngei hlima lawma a umna hmun, a sukhmangtu ngeina zawnga a hmu nawkna hmuna duli inhmang chun iem a mi inentir a ei ti chun, inhmang ni khawm inhre lo, beram inhmang anga khekna chang khawm hre lo, a umna hmun khawm hre chuong lo, a tlakna hmuna um tawp el hai nun chu a nih. Chuleiin chun a neitu chun khawnvar sie ta zawng ang khan, khawvel thim hnuoiin nang le kei chu inhmangai lo ni ta a, inhmangai ni ti khawm ei la hriet suok hma le, an hre suoktu ding nang le kei ei la um hma dai khan, Lalpain aw, sungtieng nuna inthawkin Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun naupa neisun a pek a ti ang el khan, Lalpa ngei chun a duli sukhmang chu a hriet chieng a. Chuleiin chun var chu inthim lai hung var a, inthimin chu a hriet naw ti ang elin, mihriem inthim lai chun ei Lalpa Isu Krista khawvel var chu hung varin, a neitu Lalpain Bethlehem le Kalvari inkara mi phit ngat ngat a, rinum le harsa pawisa lova Bethlehem le Kalvari inkara Lalpa mi zawng suokna hmun ei hriet theina dingin, zawng ro hmung in ti ti hi ei hmang dik theina dingin, nang le kei hin zawng phawt ei ta, a zawng hmutu ding chu Lalpa lem a nih ti ei hriet theina dingin zawng phawt ei ti khai. I zawng hmu thei naw tawp khawka nangma i ngirhmun i hung har suok pha chun, Bethlehem le Kalvari inkara Lalpa'n a zawng suokna hmun che hre tang i ta. Zawng ro hmung in ti ti Pathien zawngna'n hmang ta naw ngei ta. Lalpa mi zawng hmuna ding hmun le Lalpa chun Bethlehem le Kalvari inkara phit tak tein a mi phit dawk a nih ti hi i nun le ka nun a hung chieng tang a ta. Chu chu nang le kei ta dinga lawmna, leilunga ei lawmna ding a nih ti hi ei hang hril thar nawk ni sien la. Khai le, inhmang a tawpna chun naupa thlan hmang ei hmu a. Inhmang ni inhre, kir nawkna chang khawm hre. Naupa thlan hmang ang nun hi ei ram Kristien ram hin a tam ning a ta. Voi tam tak an lo piengthar a, mi tam tak el khawvel suolna bawk an lo inhnel nawk a, tisa nuom zawng an lo inhnel laiin, naupa thlan hmang ang khan ka hung kir nawk a nih tiin pulpit tlanga hai an inhlan a, an bawkkhup an ṭawngṭai, an ṭap tluk tluk a. Naupa thlan hmang ang ngirhmun chu an ngirhmun niin an hriet hlak a nih. Chuleiin chun naupa thlan hmang ngirhmun hi vawisun hin a thar takin ei sui nawk inla ka hang nuom a. Mi pakhatin naupa hni a nei a, a naupang lem chun a pa kuomah, "Ka rochan mi pe rawh khai," a ti a, rochan a hni a, a rochan po chu a lak a, ram hla taka chun a fe hmang ta a. Chuonga ram hla taka fe hmang chun a pa ro a neihai po po chu a suktham ral vawng ta hnunga chun, a pa kuom tienga kir nawk nuomna lungril a hung nei a, vawk thilfakhai chu a hung inhnar ta a. A ngirhmun ka hang en chun lungsiet um hlein ka hriet a, mi hausa nau ni bawk si. Vawk thilfakhai mei mei hang inhnar dinga, vawk bu petua inhlawfa mei mei a hung um chun, a lungril chun, "Ka pa kuoma khan hieng hin ting ka ta," tiin a lungril an suongtuo ta a. "Pa vana mi mithmu le mithmuin thil ka suksuol a nih. I naua inbuk thlak khawm kan ta nawh. Chuleiin chun i suok laia pakhat angin mi siem ve rawh ting ka tih," a ti ta a. Chu ang tak chun, a lungrila an siem nghet ang tak chun a pa kuom tieng a kir nawk ta a, chuongchun a pa kuoma va tlung chun a pa kuoma, "Pa, i mithmu le Pa vana mi mithmua thil ka suksuol ta a nih. I naua inbuk thlak khawm kan ta naw a. I suokhai laia pakhat angin mi siem ve rawh," a hang ti a. A pa kuoma ṭawngṭaina chu iem ning a ta? "I naua inbuk thlak khawm kan ta naw, i suokhai laia pakhat angin mi siem ve rawh," ti chu naupa thlan hmang ṭawngṭaina a ni ang bawkin, ei ram Kristien tam tak el naupa thlan hmang nia inhrehai chun, "Lalpa, i naua inbuk thlak khawm kan ta naw, chuleiin chun kei misuol mi hrat naw hi, i bawi ṭhahnem lo hi," an ti hlak. Vawisun ni hin Lalpa bawi, tu ieng bawia khawm ei intang naw a, Setan bawia khawm ei intang ta bawk naw a. Setan bawia inthawka mi intlan suok ta hnunga chun Lalpa sunghai ni lemin, Pathien sunghai le tuolkhat le Pathien mipuihai lo ni ta lemin, vawisun ni hin thiempu chungnung tak Krista kuom chu tlung ta lemin, Pathien sunghai ni hnunga bawi nina anga inhre nun a la pieng a. Chuleiin chun Kristien tam tak ṭawngṭaina chu, "Lalpa, i bawi ṭhahnem lo hi, i suok ṭhahnem lo hi," ti ṭawngkam hi vawisun ni chenin ei la uor em em che a nih. "I naua inbuk thlak khawm kan ta naw a, i suokhai laia pakhat angin mi siem ve rawh. Titu a naupa ṭawngṭaina kha a pain lo dawn ta ang sien la, naupa Tlanhmang ṭawngṭaina hi a lo hlawtling ding niin a pain lo dawn ta ang sien la, a hni ang taka hlawtling ding ni sien iengtin am um a ta ti i ngaituo hlak am? A hni ang taka a pa'n a dawn chun naua ni lovin suoka a siem ding a nih. Ieng leiin am ei ti chun, i naua inbuk thlak khawm kan ta naw, i suokhai lai pakhat angin mi siem ve rawh, a ti leiin a ṭawngṭaina anga dawnin a um naw a. A pa chun ral hla taka inthawkin a lo hmu a, tlan a fawp a. Ka naupa hi a thi a, hung tho nawk an ta hi. Ran thau thauhai kha that unla, puon ṭhahai insiltir unla, pheikhawk ṭhahai inbuntir ro, a tina ram ei en chun, a naupa ṭawngṭaina chu a pa'n a dawn naw a. A naupa ṭawngṭaina tieng pang reng reng a pa'n a ngaisak naw a. A pa chun a naupa a hmuna chau chu a naupa chunga a lawmna ni leiin, vawisun ni hin ei ṭawngṭaina ang tak hin mi dawn sien la Lalpain. Annawleh unauhai, vawisun hin ei ṭawngṭaina ang takin Lalpain mi lo dawn ni ta ang sien la, ei ṭhenawm khawvenghaiin umna ding an nei ta dal naw ding maw? Malsawmna ei hni ang tak hin mal mi sawm sien la, vawisun ni hin Pathien chu hril lo mani sung le kuohai khawm ei hriet ta dal thei a nih. Ei hni rawn malsawmna chuong ang khang ang hriselna tam a tam ei hni. Hriselna ei hni laiin hrisel nawna hung tlung a. Hausakna ei dit laiin pasietna dam a hung tlung a. Hlimna lawmna ei dit zing lai le ei hni zing lai khawmin beidongna dam a hung tlung a. Khawp le tlaina ei dit laiin ṭamna dam a hung tlung. Vawisun ni hin ei ṭawngṭaina anga mi dawn ngai lo le Lalpain, amain ṭha ti anga mi dawn hlem hlaktu Lalpa chu inpakin um raw se. Ei hni nangin Lalpain mal mi sawm ni sien la chu vawisun ni hin ei ram Kristien ram ei ti ve chu umna tlak ni ta naw ni. Naupa Tlanhmang khawm a ṭawngṭaina angin a pa'n a dawn naw lei hin, chuong ang bawk chun nang le kei khawm mani ṭang hmasiela hnina neituhai ta dingin ei ṭawngṭaina hi a dawn ta naw hi ieng lei ei ti chun, in hnia in hni indik naw leiin in hmu naw ni ti ta ni. Hni ro, pekin um in tih, zawng ro, hmung in tih, ei ang ti a. Ei khek a, ei zawng a, ei hni a. Amiruokchu ei hni anga Lalpain mal mi sawm naw hi Pathien ropuina tarlangna a ni ti hi ei hriet nawn rawp naw umin ka hriet a. Khai le, kik ro, hawng pek an ti cheu a hei ti nawk a. Kik ro, hawng pek an ti cheu. Vawisun ni chen ei ram Kristienna chu kum 100 tling ṭep lai hin, ei ram chun vanram kawtkhar hi la kik tlut tlut el a. Kik ro, hawng pek an ti cheu ti ziek chang tlangin, kika hawng pek hun chu a hun bi thil um pei a ni mek lai khan, kik hun hre lovin vawisun ni hin ei ram Kristienna chun kik ding a nih, ei kik, ei kik chun a mi la hawng pek ding a nih tiin, chu Bible chang chu chang tlangin vawisun ni hin kikna'n ei hmang a. A kiktu kikna ram chu, kik ro, hawng pek an ti cheu a ti kha, Mathai bung 15, chang 21 le a inthoka 28 ei en chun, Kanan nuhmei chu a naunu khawhri man a um a. A naunu khawhrina man chu dam sien a nuom si. Isu rawngbawla an vak vel a, a ri hau a hriet zing bawk si leiin Isu kuoma chun a fe ta a. A nau ta dingin damna a va hni chun Isu'n iengtin am a dawn a? Isu chun hieng hin a ti a, mani nauhai fak ding bei lak pek a, uihai kuoma pek a thieng nawh, a hang ti pek chawrel dam hi a na em em a nih. Ieng lei ei ti chun, khang hun lai khan Israelhai le Gentilehai inkara ram awl a la um a, thlanna sin Isu'n a la thaw si nawh. Mi tin ta dinga hung ni sien la khawm, Gentilehai le Israelhai inkara ram awl a la um si leiin, Isu chun hieng hin a ti a, Israel beram inhmang lai naw chu tir ka ni nawh a ti kha. A zirtirhai rawngbawl dinga tir suok lai khawmin, Samari khuo reng reng lut naw unla, Gentilehai lampui chun pet bawk naw ro, a ti a nih. A chipui Judahai ta ding hin a hring em em el a. Israel beram inhmang lai naw chu tir ka ni nawh, a ti tawp tawp a. Jentail nupuinu chun a ta ding, a nau ta dinga damna a va hni laiin, Isu chun hieng hin a ti a: Mani nauhai fak ding bei lak pek a, uihai kuoma pek a thieng nawh, a hang ti tawp el chu. Jentail nupui ta dingin a va na awm ngei de. Jentail nupui chu kawtkhar puo tieng Jentail hai ta dingin kawt hawng pek an la ni si naw leiin. Chu phin chun Jentail nupui chun a hang kik ṭal ṭal el a. Pu, uihai khawmin an puhai dawkan hnuoia an bei nawi thla chu an rut a thieng an nawm, a hang ti chun, Israel hai lai khawm hieng anga ringna nasa hi ka hmu naw nih. Chuleiin chun i ring angin i chunga tlung raw se, a ti a. Jentail nupuinu Kanaan mi chu a nau khawhriman chu a hung dam ta a ni kha. Chu chun i kiktu chu kawtkhar puo tienga um a ni tlat lei khan, Lalrama lak lut an la ni naw a, Israel hai ta ding chauha ram hawng pek a la ni lai a ni leiin, Jentail hai ta dinga ram hawng pek a la ni naw leiin, Jentail nupui khan a kik ṭawk ṭawk a hawng pekin a um a nih. Vawisun ni ruok hin chu khawvela hin mikhuol le mi cham in ni ta naw a, Pathien sunga chun tuol khat in ni ta lem a nih ti a, Pathien nauhai ni a, Pathien sunghai ei ni tak hnunga hin, Lalram sung tienga lut ei ni leiin, ei ta ding hin kik a ngai ve ta naw a, Pathien tahai ei na, ama sunghai ei na, ama mihai ei na, ka mihai ti a mi ko inzak nawtu Lalpa kha. Ama mihai ei na, an thlansahai ei nih. Mi tam tak elin hieng lai huna hin nun hi a buoi em emin ka hriet hlak a. Kik ro, hawng pek an ti cheu a ti ang ela vawisun nia kika hawng tumna ram reng reng ram chu. Vawisun hin i ngaituona hang siem fel nawk la. I ngaituona kha i siem fel nawk ta. Hi intekhin thu hril tang hin la. Mi ina i va leng ding chun, kawt a lo inkhar chun, a puo tienga um i ni chun kawt chu kik i ta, a sunga mihai chun an hawng pek ding che a nih. Chuongchun in neitu chu kawt hawngtu ning a ta, a leng luttu ding chu a kiktu a ni ding a nih. Chuong ang chun a puo tienga um hin a kik hlak a. Vawisun nia vanram kawtkhar inhawngtir tuma la kik kur kurhai hi chu kawtkhar puo tieng Lalram hung sunga la um lohai an nih. Chuleiin chun vawisun hin unauin ngaituo chieng la, nang kha Pathien sandamna chang ta i ni chun i ta dingin kik a ngai ta naw a, Lalram sunga um i nih. Krista sandamna changtuhai vawng ei ni leiin, Krista hmangaina chu tu ta ding khawmin a nep chuong bawk si naw a. Pathien hmangaina tu ta ding khawmin a thisena mi intlanna thisen kha, mi rimsia intlanna dingin a thisen a da deu an chuong naw a. Mi hausa le mi neinung deuhai intlanna dingin a thisen a tak deu khawm an chuong bawk naw a. Chuleiin chun Krista thisen far khat inṭawmhai ei ni leiin, Kalvari-a Krista intlanna sin a thaw zo hnunga chun vawisun ni hin chatuona dingin Lalpa in kawt chu mi hawng pek ta nei, Pathien chu inpakin um raw. Chuleiin chun vawisun ni hin kikna ram a tawp a, a kiktu lem ni ta loin kawt hawng pektu tienga Lalpan a mi sie fel ta leiin, vawisun hin chu ram nun tak tak chu ei ramin a poimaw tein ka hriet a. Kik tumtu nun ram lo tawp sien la, a ram sunga ram leilunga ama nun ngei chun chawm lut sien la, neitu nina nun ngir suok raw se. Khawvela hin mikhuol ka nih ei ti a, mikhuol khawsaka khawsa nuom chu um bawk si lo. Annawleh mikhuol i ni si chun in ram tieng kir ta rawh hang ti inla chu, kei khawm ka ram a nih, ka pa ta khawm chuong khang ti ngei ta. Khawvela hin mikhuol le mi cham ni nei inhriet tlat. Ei Bible thu ruok chun mikhuol le mi cham in ni ta naw a, a mi ti lem lai khan, nang le kei Kristien ei inchuktirna ruok chun khawvela hin mikhuol le mi cham ni nei inhriet a, Pathien ram chu hla taka um ni nei hriet a, chu chu kik hawng tumin thei tawpin Kristien nun chun vawisun ni chen a kik a la bang thei naw chu ni. Chuleiin a kiktu nun chu Jentail nun chu a na, Jentail nun chu kulpo tieng mi chu a na. Hi taka taksa hi Jentail ram chan ram neitu a ni leiin, vawisun ni hin hi tisa hin kik ieng ang sien la khawm hawng pek ram a um ta chuong naw a. Ieng leiin am, tisa ram a lo tawp a, Krista chun ama mihai niin leilung le tlanghai an din hma tlantu mi tlanna chu a taka ei ngirsuokpui theina dinga tlanna sin thaw zo a ni tak hnunga hin a pu tienga inthoka kiktu nun ram a lo tawp ta a nih. Chuleiin chun vawisun hin a nih, ei ram kohran tam takin chuong anga ei ramin a kik tlut tlut zing lai khom chun hang thlir la, hang ngha vel ta, kika hawng pektu tu am an um chuong a? Ei Pathien hlak chun chatuona dinga tu hawng thei lo dinga khartu khan tu khar thei lo dingin chatuona dingin lo hawng ta si a. Chuleiin chun vawisun ni hin ei ṭawngṭaia Pathien ram kikna niin ei inhriet a. Thei tawpin ei ṭhang a, vanram kawtkhar kikna nia ei hriet lai khan, vawisun hin a kiktu nun ei Bible-in kik ro, hawng pek an ti cheu ti hi ei Bible-a inthoka ei hmu dan chun, Jentail nupuihai, Jentail mihai pu tienga an la um lai le lalrama lak lut an la ni hma a, pu tienga an la um laia damna an chang theina dinga kiktu chu, a kiktu nun kik ro, hawng pek an ti cheu ti hi chuong lai huna hmang chi a na, vawisun ruok hin chu kikna hun ei pel ta leiin hmang chi an ta naw nih. Hei le Mathai bung 6 chang 9 inthoka chang 13. Mathai bung 6 chang 9 inthoka chang 13 ei en nawk chun, hi lai Bible chang hi ei ramin a dit tui a, ei hang inkhawm a, a dit uluk zuol deuhai lem chun, hei Lalpan ṭawngṭaina min chuktir dan ei hun khar ei tih, ei hang ti a, Lal ṭawngṭaina ei hmu a. A ziek chu ei sukdanglama Bible chun ei hril nawh. Annawleh khing tieng pang chun ieng ang ti inla, Bible hril lawkna thuhai le Bible thuhai hi sukdanglam lo ding tia nasa taka inchuktir laiin a sukdanglamtu chu Kristienhai bawk ei ni pei a nih ti chu taka hmutuhai ei na. Lal biekna ei ramin a hriet dan hi hriet suol nawk ta. Hieng hin an ti a, a zirtirhai khan, Johan khawmin a zirtirhai chu ṭawngṭai dan an chuktir a, nang khawm keini hi ṭawngṭai dan min chuktir ta la, an ti a. Chuleiin chun, Jentailhai ṭawngṭaina ei va en chun, Mathai bung 15 chang 21 inthoka 28 kha ei en chun, nangni chun ṭawngṭaiin Jentailhai thaw angin inkhawmna ina dam, kawtthlera dam thaw naw ro, chuonghai chun an lawmman an hmu zo an ta. Nang ruok chu i ṭawngṭai ding chun i pindan sungrila lut la, a ruka i kawtkhar la, a ruka hmutu Pa kuoma chun ṭawngṭai rawh, chuongchun Pa chun i ṭawngṭaina hre a ta, a ti a ni kha. Vawisun ni hin kawtkhar ei ti hlak, ei Bible-in kawtkhar a ti bawk si. Chuong a ni chun ei pindana ei zalna room-a amanih kawtkhara ṭawngṭai ding a hawi lai khan, inkhawmna ina chun nasa takin ei ṭawngṭai a. Jentailhai angin inhril ngai hril mei mei naw ro ei ta. Chu chu ei Bible-in chuong a ti lai chun ei hril ngai ei hril, ei hril bawk si a Bible kal zawngin. Annawleh inkhawmna dam, lam ṭhuoma dam, mihaiin zing ṭawngṭai taima mi ti hai sien la ti ni awm taka, tuk tin bat lova ei fe a, ei nun a siem ṭha zo chuong si naw chun, ei ṭawngṭaina kha iem umzie nei tang a ta. Chuleiin chun ṭawngṭaina ei ti hi nun le inzawm a ni ngei ding a nih. Nun le an zawm chuong si naw chun, tuk tin biek ina fe a, inkhawmna ina fe a, mihai hmu hoi a, taima nia inlang nuom a, mani insunga nu a, mani pasalhai, nuhmei nauhai le, annawleh mo le tarpi le kara khawma nun danglam chuong si lo, tuk tina zing ṭawngṭai a, bat lova fetu nun hi a lo tam em em el a. Chu nun chu a hang thlir vel la, hmu ding le hril ding hre rawn ngawt ei tih. Chuleiin chun a ni, ei Lal ṭawngṭaina khawm hi ei hmang suol ta a. Lal ṭawngṭaina chu inkhawm ṭinna uniform-a ei lo hmang a, ṭinna dinga ei lo hril hlak lei khan, Lal ṭawngṭaina ei ti hi hril lo chun an ṭin thei ta naw chu ti. Ieng lei, chu bawia chun ei lo intang ta a. Chuleiin chun chairman khawmin ṭin tang ei tiu ti ngai der nawh. Lal biekna ei hril zo chu ei ṭin dar dar el hlak a ni kha ti ro. Ieng lei am ning a ta? Mi hmasahaiin inkhawm ṭinna'n an mi hmangpui a, Ṭannain mi lo hmangpui hai sien la chu kha hril lo khan ei ṭan thei naw ding a ni bawk si a. Ṭinnain an mi hmangpui a, a ṭinna tieng pang uniform ei hak a. Chu chu form-in ei hmang a, Lal ṭawngṭaina thuin a thil tum tieng ruok chu ei ngaituona hin a fe ngai naw reng reng a nih. Kan Pa vana mi, i hmingin za um raw se, ei hang ti a. Kan Pa vana mi, vawisunin Pathien chu Immanuel-a ei kuoma um ta leiin, van chung sang taka chau khin Lalpa chu a cheng bik ta naw a. Korinth khatna bung 3 chang 16-a chun, Pathien in in ni le Pathien Thlarau nangni um ti in hriet naw am a nih? Chu in chu miin a suk khawlo chun, ama khawm suk khawlo veng a tih. Pathien in chu thienghlim si a, chu in chu nangni in ni a ti ni kha. Chuleiin chun vawisun ni hin Pathien in chu nang le kei ei ni ta a. Pathien chu nang le keima cheng ta a. Van chung sang taka chau Lalpa chu cheng bik ta naw a. Pathien chengna in hai ei na. I hmingin za um raw se, ieng leia an ti tir? Leilung khawvela mihriema hin Pathien hmingin za in a la um zo si naw. Siemtu nunzie le siemtu lungril an la hriet si naw leiin Pathien hmingin za um naw a. I hmingin za um raw se, ti ro, tiin Isu'n an chuktir a nih. Vawisun ni ruok hin chu i nun le ka nuna Pathien hmingin za umna hre dinga Lalpain ei nuna mi kei har pek ta leiin Pathien chu inpakin um raw se. I ram hung tlung raw se. Pathien ram hung tlung ding hi Judahai khawmin nasa takin an beisei a. Chu ang bawk chun ram Kristienna khawmin a beisei chu Pathien ram hung tlung hi a nih. I ram hung tlung raw se. Pathien ram hung tlung ding nghak le beisei ta reng renga dam lai ni hmang zo. Ei Kristienna ram chun Pathien ram hung tlung ding a nghak zing lai khan, ei Bible ei va en zing chun, Isu chungchang thu, Isu kha an inselpui lai khan, Isu'n khawhrizawlhai a hang hnawt dawk a. Isu'n khawhrizawlhai a hang hnawt dawk chun, ama hi khawhrina, khawhri le inzawl an na, chuleiin chun khawhrihaiin a thu an awi a. A hnawt dawk thei a ni kha, an ti a. Hieng tieng panghai chun, chuong anga Pharisaihaiin an sawisel lai khan, Isu ruok chun hieng hin a ti a. Rulhai, rul thlahai, a hang ti tawn tawn el a. In thlatu chu Diabol a nih, a hang ti pek a. In thlatu chu Beelzebul a nih, a hang ti pek chun, Beelzebul zawl ni le Beelzebul thlahai hang ni kha a tu tieng tieng khawm an nuom naw ve vel ta a. I ram hung tlung raw se ti kha a sukchieng theina dingin Isu chun hieng hin a ti a. In nauhaiin tu hming leiin am khawhrihai in hnawt dawk hlak a? Pathien hming leia khawhrihai hnawt dawk thei ka ni chun, Pathien hming leia khawhrihai hnawt dawk hlak ka ni chun, Pathien ram in kuoma hung tlung ta ning a tih. Pathien ram a ti hi ama Lalpa Isu ngei kha Pathien ram hung tlung ding chu a nih. Mihaiin an nghak chu a nih. Vawisunin Pathien ram chu ei kuoma tlung ta leiin Lalpa chu inpakin um raw se. I ram hung tlung raw se ti ram ei tawp a. Pathien ram tlungnahai ei ni ti inhriet suokna ei nun hi a ngir suok a poimaw tak zet a nih. Chuleiin chun i ram hung tlung raw se ti ram tawp a, Pathien ram tlungna ka ni ti mi'n a hriet chun, Pathien ram, Pathien lo hma niin, Lalpain nang le keima thlai chi a ching nuom le tu nuom, mihriem nuna thu ei hril nuomhai chu nang le keima hin ni tina siem thara um a, ni tina inhriet suok thara, Lalpa rama tu thlak le chin thlakhai ram nun chu mihai hmu theia a par suok thei dingin Pathien ram tlung tahai kuoma chun Lalpa chawimawina tharin chang raw se. I dit zawng vana mi'n an thaw angin hnuoia mi'n thaw raw hai se, ei hang ti nawk a. Annawleh unau, vawisunin hang en chieng ta le. A dit zawng vana mi'n an thaw anga hnuoia mi'n thaw niin i inhriet ve am? Annawleh nangma ngei khan hnuoia mi khan nangin thaw niin i inhriet am? Annawleh a dit zawng vana mi'n an thaw anga hnuoi mihai thaw theitu pahni khat bek hriet i nei am? Hnuoi mihai Pa vana mi dit zawng thaw theitu khawm ei um ta naw a. Mi po poin thil an suksuol ta, Pathien ropuina an chang zo ta naw tia Tirko Paula'n Rom mihai kuoma lekha thawnna hril ang khan, Pathien ropuina chang zo ta lo, thil thaw suol ta ei ni leiin, a dit zawng vana mi'n an thaw angin hnuoi mihaiin ei thaw thei ta si naw leiin, Lalpa Isu Krista chu ei Bible-a ei hmu angin, inthawina le thil inhlan i dit naw a, kan taksa, kan ta dingin taksa i mi buotsai pek ta lem a, i dit zawng thaw dingin ka hung tiin Isu Krista chanchin kha ei Bible-a ei hmu ta a nih. Chuleiin chun Pathien dit zawng ei thaw thei ta naw laiin, Pa lawm zawng tak mi thaw pektu ding thu tisa inchang Isu Krista chun Pa lung a awi ta leiin Lalpa lawm zawng thaw tumtuhai ram reng reng chu vawisunin Lalpa lawm zawng thaw thei kan nawh ti nun a cheng hma chun tukhawmin Lalpa lawm zawng an thaw thei naw nih. Chuleiin chun Lalpa lawm zawng thaw theitu ni ding chun a thaw thei naw nun a cheng a ngai a nih. Lalpa lawm zawng mihriemin a thaw thei ni sienla chu, hei Lalpa Isu Krista khan Pa lawm zawng thaw dinga a hung a ngai naw a. Mihriemin Pa lawm zawng a thaw thei si naw, hnuoi mihai chu hmangai si, hnuoi mihai aia a lawm zawng mi thaw pek dinga Naupa Isu Krista Pain a mi ruot pek el hi ei vangneina thuruk chu a nih. Nitin kan fak khawpin bum pe la, ei hei ti nawk a. Nitin ei fak khawp tak tein ei Lal ṭawngṭaina hi hlawtling inla. Nitin ei fak khawp tak tein Lalpain bu mi pe sienla chu, rimsi ei va hang inti awm de. Nitin an fak khawpa bu a pekna ram chu khaw lam? Nitin an fak khawp ang tawk peia Lalpain bu a lo pekna hmun chu thlaler ram a na, a chawma rut khawl thei lo ram. Rut khawl chun a ṭawi pei el bawk si a, a thum pei el bawk si lai khan an rut khawl thei naw a, sa an du a, mana-in a chawm a, rut khawl thei bawk si lo. An phing a ṭam a, mana-in a chawm a, rut khawl thei bawk si lo. Chuleiin chun vawisun ni hin rut khawl thei lo nun, mana le vamimhaiin a chawmna nun ram, an thlatuhai chu mana le vamim rut khawl thei lo ni tina fak fawm tak meu meu a chawma ṭhuoi a, Kanan ram bawngnene le khuoizu luong ram chu hlawtuhai an ni ti an inhriet suok theina dingin, nitin kan fak khawpin bu mi pe la tia ngentu le hnituhai nun rama khan Lalpain an fak khawp tawka lo chawma lo ṭhuoitu a ni ti an thlatuhai chu an inhriet suok theina ding, an thlatuhai chu a lo ṭhuoi suok an ti an inhriet theina dingin Lalpa Isuin an hriltir ta a nih. Vawisun ei fak a, ei bu ina ei sung amanih, annawleh fairela vaihai bu dawra inchawkhai amanih ni lem loin, ni tina fak khawpa mi chawmtu Pathien Thlarau Thienghlimin ni tinin siem tharin ei um a, ni tina thia, ni tina siem tharna nuna fak khawp chau ni ta lem loin, ni tin kan fak khawpin bu mi pe la ei ti angin mi pe ta lem loin, fak seng lo lal bu panga mi inkuoltir a, chatuon bu pang, chatuona kiem nawk ta ngai lo chatuon bu pang mi inkuol pektu ei Pathien chu inpakin um raw se. Ni tin ei fak khawpa bu mi pe dinga ei hnina mi dawn pek lotu ei Pathien chu inpakin um raw se. Vawisun ni hin chuong ang tak chun la ei hni angin mal mi sawm ni sienla chu, a hnituhai bawk hi a nih a lungawi lo ding chu. Chuleiin chun vawisun hin ni tin kan fak khawpin bu mi pe la ei ti ram dan hi ei nun hin sui sienla, inkhawm ṭinna hmangruo chau ni naw sien nuom va um de. Kan chunga thil suksuoltuhai kan ngaidam angin nang khawmin kan thil suksuolhai mi ngaidam la, ei hang ti a. Kan chunga thil suksuoltuhai kan ngaidam angin nang khawmin mi ngaidam la ei ti hi inkhawm ṭin zata ei hril hi hlawtling ei ti ti inlau hlak am? Hlawtling tak tak ei ti ti inlau va um de. Ei ngaidam angin ei chunga thil suksuoltuhai ei ngaidam ang hin unau, a ngaidam ding che ni sienla Pathienin a hriltu nang ngei kha a nuom naw hmasa tak i ni el naw ding maw? Vawisun ni hin nang le kei mihriem ei ngaidam anga mi ngaidam ngai lova, a nawk le chuong ang khang ang ti hril buoi um ṭhak lova chatuona dinga mi ngaidamtu Pathien chu inpakin um raw se. Chu nun chu ei ta dinga hlu em em el chu. Chuleiin chun ei chunga thil suksuoltuhai ei ngaidam anga mi ngaidam lo a. Kan chunga thil suksuoltuhai kan ngaidam angin mi ngaidam naw a. Lawmthu kan hril che ti lem ding ni awm tak, lawmthu hril nuom rau rau chun. Ei ngaidam ang khan Lalpan mi ngaidam tak tak a tih ti hi inlau um em em a nih. Suol dinga thlemna mi ṭhuoi lut naw la ei hang ti lem hi chu, ei Bible-a mi hril tum tieng pang hi ni lem lovin, ei lungril ei hang en chun lungsiet ei um em emin ka hriet hlak a. Suol dinga thlemna mi ṭhuoi lut naw la. Suol dinga thlemna mi ṭhuoi lutna chu Eden-a a na. Eden-a suol dinga thlemna mi ṭhuoi lut hlaktu Lalpa kha hmangainain Calvary-a an let a, cross lera hemde a umin, phuba la hmang Pathien ka nih ti hlaktu Lalpa kha hmangaina Pathiena, hmangai Pathiena an let tak leiin, vawisuna ka Pathien ruok hi chu suol dinga thlemna mi ṭhuoi lut lovin, suol dinga thlemna laka inthoka mi sansuok lemtu ka Pathien hi inpak tlak niin ka va hriet de aw. Unau, i Pathien kha hang en ta. Suol dinga thlemna mi ṭhuoi lut naw rawh ti fawm ngai Pathien a ni el rawi maw? I ti leia ṭhuoi lut naw chau ding che ni lem chun ti ngat ngat chi ni mei a tih. Amiruokchu chuong anga Pathien bengvar lo hril fawm ngai Pathien a ni hlau lem chun vawisun hin ei sim ngam a ngai a nih. Vawisun ei Pathien ruok hi chu suol dinga thlemna mi ṭhuoi lut nawk ta ngai lo. A nauhai ta dinga thil ṭha naw khawm ngaituo ngai lo. Chu ang Lalpa chu ei nei ta leiin ei vang nei tak zet a nih. Mi suolhai laka mi sandam lem rawh. Mi suolhai laka mi sandam lem rawh tia vawisun nia uluk em em a kohran mihaiin ei thaw hi. An zirtirtuin an inchuktirtu khan an chuktir a, Isu khan a zirtirhai. Annawleh nang le keiin khawvela mi suol ei ti zawnghai laka a zirtirhai pakhat bek a him an um ti inla chu um lo ve. Annaw an leh khanghai kha chu a Pathien thu leia martar chang an ni kha te i ti el thei. Pathien thu leia martar changhai kha, a thattuhai kha mihriem ta dingin tuolthat an na, mi suol an ni tho tho. Zirtirhai thattuhai kha mi suol an la ni tho tho a nih. Chuleiin chun vawisun hin martar chang an ni leiin ruol ruol khan a zirtirhai pakhat khawm khawvelin mi suolhai laka chun mi sandam lem rawh tituhai nun ram hi a zirtirhai pakhat khawm a him an um nawh, an chuktirtu'n man masa tak. Chuong lem chu ni lovin, suolna dana inthoka a la sandam ding leiin, suola inthoka sandam dinga a sandamtu dingin a la sa, cross lera hemdein a la um si nawh, inmantir khawmin a la um si naw leiin, a la sandam ding leiin suolna laka inthoka mi sandam rawh tiin an chuktir lem a nih. Chuleiin chun vawisun hin suol laka inthoka sandamtu dinga dittu le hnituhai reng reng ei en chun, inkhawm ei fe karin ei in an lo ruk, ei ar an lo inruk, ei thuomhnaw ṭha ṭhahai an lo inruk. Sawtieng mi suol laka inthokin mi sandam ve rawh ei va ti sung an in a lo ruk nawk. Annawleh Pathien khan hman ta naw ning a ti. Chuong lawm lawm a ni ding a ni si chun, an hman naw chu ni lo ve ti rawh maw. Amiruokchu nang le keiin mi suol ei ti tieng panga Lalpain mi venghim a tum a ni naw a. Suolna dan, dan suolna laka inthoka mi la sansuok ding leiin, mi suolhai laka inthok chu mi sandam lem rawh an ti tir lem a nih. Khai le, fe pei ei ta. Ei ramin ṭawngṭaina dan a hriet thiem naw leiin, vawisun hin Johan bung 16 ei en chun, Johan bung 16 chang 25 inthoka 28 ei tiem chun ṭawngṭaina thu fie takin an lang a. A thawin in kuoma chuong thu chu ka hril ta a nih. A hun a tlung ding a nih. A thawin thu hril nawk ta ngai naw ning a. Pa chanchin fie takin hril lem ka ti cheu. Chu pha chun nangnin ka hmingin hni in ta, keiin Pa kuoma hni pek ka ti cheu, ka ti naw cheu a nih, tiin Isun a zirtirhai kuoma hril a nih. Ka hmingin hni in ta, keiin Pa kuoma hni pek ka ti cheu, ka ti naw cheu a nih, a ti ta lem a nih. Vawisun hin Ka hmingin mi ngên ta, keiin Pa kuomah ni pek ka ti cheu, ka ti naw cheu, ieng hun am? Pathien chu thu tisaa an chang a, Isuin. Isu nina chu Kalvari-a cross lera hemdein a um a. Thlanna sin a thaw zo ta hnunga chun, thia tho nawkin, Pathien nina famkima lut ta hnunga, Pentecost nia inthokin Pathien Thlarau Thienghlim, Immanuel-na mi lut chil ta leiin, Pathien chu Thlarau a na, vawisun nia nangma um khat Pathien Thlarau Thienghlim indik tak a nih. Thlamuong lawktu ni mei mei lovin, thlamuong lawktu advance thlarau ni lovin, vawisun nia nangma um Pathien kha, Pathien famkim Immanuel, um nawna hmun nei lo chu a nih. Chu Pathien ngei chun a hmangai si cheu a, a ti a nih. Pathien Immanuel-na umpui ta hnung cheu chun ka hmingin mi ngên ta, chu huna chun keiin ni pek ka ti cheu, ka ti naw cheu tiin, Isu hin a hminga hnituhai chu ni pek ka ti cheu a ti ta naw ni ti hi ei nunin chieng mawl raw se. Chuleiin chun vawisun hin ei ramin ṭawngṭaina chu Pathien ta dinga order insuona nei hma. Ṭawngṭai ruol bik i nei ru ta, ṭawngṭai ruola suol thupha chawina i nei a. Suol thupha ei chawi zo chauha in tieng ei kir nawk a. Biekin le ei inthlung inkar khom ei zal inkara ei hang ṭawngṭai, ei hang ṭawngṭai nawk a, mitin siemin. Kan suol tiem seng nawhai mi ngaidam la ei hang ti nawk a. Vawisun hin mi thienghlim lawra ṭhang tum, inti Kristien mi em em hai, biekin le inthlung inkara khoma suol tiem seng naw nei hmantuhai ta dingin, inbeisei ang tak khan mi thienghlim lawr hi um sien la khom mi thienghlim lawra ṭhang tlak lo misuolhai vawng. Chuleiin chun vawisun ni hin ei ramin chuong ram po po chu hmun dik thei ta naw. Iengtin am thaw ta ngei ta? Ei hang ṭawngṭai a, aw Lalpa, khu va thingtlanga ka nu naupa dam naw a, chu chu zuk kan la. Calcutta tieng khan aw, ka naupa sikul kai a um kha, in exam tawm a na, Lalpa nangin hriet theina nin thuom rawh. Ei ta Pathien ta dingin order ei insuo a. Ei nuomna tieng tieng tirnan ṭawngṭaina chu ram Kristienna nei hmang ta nih. Pathien ta dinga work order insuotu ding ei ni naw a. Pathien ta dinga work order insuotu ei ni ei ṭhang a. Pathien hi ei thuhnuoia siein, ei nuomna ram rama chuong chun khang chun thaw rawh ei ta. Ei tirnahai hlak chu ei ta dinga ṭhatna ruok, mani ṭang hmasielna ngawt a ni lai khan, vawisun ni ruok hin chu ram chu lo tawp ta a. A nih, Korinth khatna bung 3 chang 22 inthoka 23 ei en chun, khawvel amanih, hringna amanih, thina amanih, um ta sa amanih, la hung um ding amanih, chuonghai po po khom chu a rengin in ta a nih, tiin ei hmu ta a nih. Iengkim el, khawvel amanih, hringna amanih, thina amanih, um ta sa amanih, la hung um ding amanih khom chu ei ta a na. Chuonghai po po neitu Lalpa chun vawisunin a mi lut chil ta, iengkim ei ta a ni tak hnunga chun, vawisun nin hni ding a vang em em el a. A nih, Pathien a mi pek kim zie hi ei ngaituona nei sut ngai naw, iengkim tiin a lo huom ṭha em em el a. Iengkim tiin a huom rawn ta lo leiin ka dit naw chen khom a lo huom hlak a nih. Chuleiin chun a nih, vawisun ni hin Lalpan a pekhai che hang en la. Lungngaina pek che a, lawmna pek bawk che a, ṭapna pek che a, innuina pek bawk che a, hlimna mi pek a, lungawi nawna mi pek bawk a, chatuon hringna thlawna mi pek bawk a. Khawvela hin ieng am mamaw dang i la nei Lalpa kuoma hni ding? Vawisun hin Lalpa kuoma hni ding dang khom um ta chuong lo, iengkim ei ta ni leiin mi tam tak elin ei ṭawngṭai a, hieng hin ei ti hlak, Lalpa, tia Pathien kuoma i ṭawngṭai ding a ni khomin, mitin simna bawia intang naw la, mitin sim hi ṭawngṭai a ni chun, vawisunin malovin ṭawngṭai ro ti hi iengtin am hmang ta ngei ta? Phingṭam dangchar nei thil ding ni bawk si. Annawleh insim lo hi ṭawngṭai chu am a ni, ni chuong lo ve a. Meng hi ṭawngṭai ni chun mitdel iengtin am ṭawngṭai thei ta ang a ta? Chuleiin chun vawisun hin ṭawngṭaina ram hi mitin sim le insim naw a ni naw a. Pathien le inchenchilna nun, Lalpa thu anga nun hmang hi ṭawngṭaina zie ding indik chu a nih. Chuleiin chun ei ṭawngṭai a, Lalpa, vawisun sun ni thlakin mi veng la. I dit naw zawng thaw lo dingin ka kut le kehai mi veng pek rawh. I ti chun Lalpa dit naw zawng thaw lo dingin i kut le i ke kha veng nghal el rawh. I veng naw chun i ṭawngṭaina hlawtling chuong naw ti nih. Thil ṭha naw i thaw ding lai khan Pathien hung ṭumin, a bawia bawinu, hi hi chu thaw naw rawh, tiin i kut a hung chel chuong naw ding a nih. Chuleiin chun i ṭawngṭaina dawnna chu nangma um a nih. Lalpa, i dit naw zawng thaw lo dingin ka kut le ka kehai mi veng pek rawh. I ti chun i kut le i kehai kha nangin veng nghal el rawh. Chuongchun i ṭawngṭaina i hlawtling nghal ding a na. Ṭawngṭaina hlawsam ram um ta naw nih. Lalpa, ka hmur le ka leihai mi veng pek la, i dit naw zawng hril lo dingin i ti chun, Lalpa dit naw zawng hril lo dingin i hmur le i leihai kha nangin veng ṭha tan nghal el rawh. Chuong naw chun Lalpan hung veng pek ta naw ni che. I kuta i veng dinga Lalpan a sie ni kha. Chuleiin chun a nih, Lalpa le inpawl zing naw leiin suol thawna hun ei lo nei hman a. Lalpa le inpawl zing naw leiin lungril ṭha naw ei lo put hman hlak a ni nawm. Eini chu mi tin siem le insiemna dam ei buoi a, inhal hala ei thaw a, annawleh insawisela ei thaw a. Ei ram chu ṭawngṭaina bawia an tang a, an siem pawlhai insiem bawi an intang a, insiem lohai khawm chu danglamna um chuong loin insiem lo bawia an intang a. Mi insiema ei buoi chun ṭawngṭaina ram bawi an tangin a, mi insiem loa ei buoi khawmin ṭawngṭaina bawia intang tho ei nih, danglamna um chuong lo, ek seng sengin hmusit intawn ti ang chau a nih. Chuleiin chun vawisun hin chu ei ram Kristienna hin changkang tieng pan sien la ka va nuom ta ngei de. Ram sakhuona hin hma sawn sien la ka va nuom ta ngei de. Ṭawngṭaina hlawsam um ta lona rama ei ram hi Lalpan mi ṭhuoi lut a tum tak zet ta a. Pathien le inpawl zing nun chu i nunin a hriet chieng pha chun, Lalpa bovin minute 1 le second 1 khawm i um naw ni ti hre i ta. I kal chawi tin Lalpa ning a ta. I insiem le i mengin Lalpa ning a ta, i ṭapna khawm Lalpa ning a ta. I lungngaina le i beidongna khawm Lalpa hrietpui lungngaina le beidongna ni tang a ta. I khatin tuor ta naw ti ni a. Chuongchun i dam sung ni po poa lungawi tang i ta. Lungawi nawna ram tawp a ta. Kikna ram a tawpa neitu ei lut a. Hnina ram a tawpa hmu ta sa ei lut a. Zawngna ram a tawpa mi zawngtu mi zawng hmuna ei nun a chawl a nih. Chu chu nun rama chawltuhai nun chu a hlim um em em a. Dam lai ni hin harsatna le beidongna tuokin ang seng seng sien la khawm, an nun ram hi inhnar a um a, an thlamuong a, an lung a awi a nih. Chuleiin chun chu rama chun ei renga ei lut seng theina dingin thlirtu le ngaithlatuhai po po Lalpan ei chan senga tharin mal mi sawm thar pek raw se. Amen.